Assalamualaikum dan salam hormat. Jurnal Bernama minggu ini dimulakan dengan paparan istimewa sempena memperingati 10 tahun selepas tsunami di Aceh, Indonesia. Tanggal 26 Disember 2004, tsunami membadai Aceh. Malapetaka itu mengorbankan 200,000 orang, tidak termasuk orang hilang akibat dibawa arus deras. Sebahagian Sumatera Utara itu ibarat tanah rata. Bangunan, rumah, sekolah disapu bersih ombak tsunami. Kini, setelah 10 tahun, Aceh telah membangun dengan pesat. Sementara rakyatnya semakin surut melupakan derita lama itu. Ikuti pengalaman saya, Sana Nozin dan juga juru kamera Hadi Azri Atan yang berpeluang melawat Aceh baru-baru ini. 10 tahun lepas, tsunami adalah satu perkataan asing bagi penduduk di daerah ini. Sewaktu bandar Aceh yang terletak kira-kira 5 km dari pesisir pantai diserang oleh ombak besar, penduduk di sini sedang memulakan aktiviti harian mereka sebelum dikejutkan dengan satu bunyi dentuman yang mereka sangkakan adalah bahan letupan. Tsunami berasal daripada perkataan Jepun yang membawa makna ombak besar selepas gempa bumi. Dalam tempoh 10 tahun itu, terlalu banyak hikmah yang disaksikan. Buat kali pertama, Aceh membenarkan kerajaan pusat campur tangan dan 55 negara asing masuk atas tiket bantuan kemanusiaan. Ini termasuklah melalui 165 pertubuhan bukan kerajaan atau NGO. Aceh pulih dalam tempoh singkat. Perubahannya cukup ketara, terutama dari aspek pembangunan. Wali Kota Aceh, Eliza Saaduddin Jamal berkata, Aceh sudah bangkit dari masa silam dan lebih 4 juta rakyatnya bersedia untuk membangun. Dan kemudian saat ini kita bisa melihat Banda Aceh terbangun jauh lebih baik, baik secara infrastruktur, fasilitas yang ada, kemudian juga dari perekonomian masyarakat kota. Ini bentuk kesyukuran kita kepada Allah SWT karena bantuan banyak pihak yang datang ke Banda Aceh, ke Aceh, yang dari seluruh mancanegara datang, tidak melihat dari ras, suku, bangsa, agama, tapi yang dilihat adalah memiliki misi kemanusiaan dan hari ini kita bisa melihat dan menata kembali, bisa membangun jauh lebih baik. Biarpun telah bangkit dari tsunami, namun rakyatnya masih berperang dengan kisah silam sebelum kejadian sedekat lalu. Mungkin ramai yang tidak tahu, sebelum ketibaan tsunami, Aceh bergelut dengan konflik politik dan perang selama lebih 30 tahun antara gerakan Aceh Merdeka GAM dengan kerajaan Indonesia. Mirza Ramli, 49 tahun berkata, zaman remajanya sentiasa dalam ketakutan dan tidak menyangka ombak besar yang meragut ribuan nyawa mampu menyatukan rakyat Aceh. Selama masa konflik di Aceh yang saya rasakan adalah ketidaktenangan, ketidaknyamanan, rasa was-was, rasa khawatir pada saat ingin keluar rumah dan ingin melakukan kegiatan sehari-hari. Kita masyarakat ini selalu dihantui dengan ancaman-ancaman, tekanan-tekanan yang merisaukan hati. Selepas tsunami terjadi, rasa itu memang betul-betul hampir bisa dibilang tidak ada, karena sekarang ini yang kita rasakan adalah kedamaian yang betul-betul indah. Tsunami berlaku dalam sekelip mata jika dibandingkan dengan konflik yang berlarutan sejak 1976. Selepas tsunami, barulah perjanjian damai dicapai. Bagaimanapun, kesan trauma konflik itu jauh lebih hebat berbanding trauma tsunami kerana rakyat Aceh percaya bencana itu sebagai ujian diturunkan pencipta kepada hambanya. Aktivis misi kemanusiaan kelahiran Malaysia, Lilian Fan berpendapat Aceh memerlukan 20 tahun lagi untuk pulih sepenuhnya. Bagaimana untuk membawa idea dan konsep perdamaian itu benar-benar ke level masyarakat. Jadi dalam perilaku seharian, misalnya bagaimana masyarakat bisa saling respect, saling menghormati dan
Kerana ini Aceh sudah 30 tahun dalam kondisi perang. Jadi tidak semudah itu untuk mengubah budaya berperang. Walaupun ya mungkin secara formal sudah ada perjanjian perdamaian, tapi masih banyak hal yang harus dilakukan secara kemasyarakatan untuk menjalin dan mengukuhkan perdamaian itu. Pada lawatan 7 hari pada penghujung Disember lepas, saya turut berpeluang mengikuti acara memperingati 10 tahun selepas tsunami. Program berkonsepkan keagamaan dipadatkan pada sambutan 3 hari iaitu pada 25 hingga 27 Disember. Bacaan surah Yasin dan solat hajat memenuhi segenap ruang masjid dan surau. Tanah perkuburan massal Siron yang menjadi tempat persemadian lebih 45,000 jasad tsunami turut dibanjiri keluarga dan sanak saudara pelbagai agama. Pelancong turut sama menyertai dan mengambil kesempatan melawat monumen sejarah tsunami seperti Masjid Rahmatullah, Masjid Baitur Rahman, Muzium Tsunami dan kapal apung pembangkit listrik tenaga diesel. Ikuti laporan kedua memperingati 10 tahun selepas tsunami dalam edisi jurnal bernama akan datang. Jauh dek, naso pertimang, naso pesenang, kerja mati. Hati yang susah, lun rasa senang, Aceh lun sayang, sampoan